эфир менен сахнаны бер ите. Улар 2 тапкыр һөйләмәй. Улар таймас өс таган. Каршы алыгыз. Теге өсәү. Сәлам һеҙгә теге өсәүҙән, Йәмилдән, Филүстән, Ғәзиздән. Дуҫтар, шәпме һуң һеҙҙең хәлегеҙ? Теге өсәү таныш булайыҡ, бер алҡышлап ҡаршы алайыҡ. Юлдаш менән бөгөн бергәмеһеҙ. Теге өс егет әйләндерә баштарҙы. Теге өс егет йәлләмә алҡыштарҙы. Бары был кистә йондоҙҙар осрашалар. Беҙҙең сәхнәлә һеҙ яратҡан йырсылар. Теге өс егет әйләндерә баштарҙы. Теге өс егет йәлләмә алҡыштарҙы. Бары был кистә йондоҙҙар осрашалар. Беҙҙең сәхнәлә һеҙ яратҡан йырсылар. Беҙ 12 түгел өс егет, килдек һеҙҙе күрергә тейеп. Һеҙҙе бер йыл күрмәй һағынғанға. Был тамашаны ҡарағанда рөхсәт ителә алҡышларға. Ихлас бейергә ҡушылып йырларға. Көндәр буйы Филүс тиеп, мине һорап ҡайғыртып, кешеләр яҙа, шылтырата. Хәҙер ҡаршы алығыҙ. Теге өсәү был сәхнәлә йырлата ла бейетә. Юлдаш радио һеҙгә шундай кис бүләк итә. Теге өс егет әйләндерә баштарҙы. Теге өс егет йәлләмә алҡыштарҙы. Бары был кистә йондоҙҙар осрашалар. Беҙҙең сәхнәлә һеҙ яратҡан йырсылар. Теге өс егет әйләндерә баштарҙы. Теге өс егет йәлләмә алҡыштарҙы. Бары был кистә йондоҙҙар осрашалар. Беҙҙең сәхнәлә һеҙ яратҡан йырсылар. Хәйерле кис, Башҡортостан! Хәйерле сәғәттә һаумыһығыҙ яратҡан юлдаштарыбыҙ! Йырмың һөйөүселәргә ҡайнар сәләм! Һәм әлбиттә, был тамашаны башларға ярҙам иткәндәре өсөн Дарман бейеү коллективына ҙур рәхмәт! Дарман халыҡ бейеүҙәре ансамбле етәкселәре Башҡортостандың атҡаҙанған артисы Роберт Хәмидуллин һәм Алина Хәмидуллина. Хөрмәтле дуҫтар, барығыҙға ла мәғлүм булыуынса, бөгөнгө шәп тамаша Юлдаш радиоһының 20 йыллығына арнала. Ә туған көн булғас, нимә булырға тейеш? Әлбиттә торт! Торт студияға! Хөрмәтле тамашасылар, һәйе бар, һәйе булғас, йырыла булырға тейештер. Шулай бит, егеттәр? Юлдашты ҡотлап йырлайыҡ тиһеңме? Әйе, әлбиттә. Бөтәгеҙ дә тыуған көнөң менән тигән йырҙы беләгеҙ инде, әйме? Әйҙәгеҙ бергәләп шул йырҙы башҡарайыҡ әле. Йылмайып, ноталарға эләгеп кенә йырлағыҙ. Телевидение һеҙҙе төшөрә. Әйҙәгеҙ. Тыуған көнөң менән бергә, тыуған көнөң менән балкон, тыуған көнөң менән юлдаш, тыуған көнөң менән. Афарин!
Хәзер без 1-2 өстигәндә ошо торттагы шәмдәрне үреп хүндерергә кирәк. Шулай итеп, 1, 2, 3. Беләһегезме ни өчен хүндерә алманык? Чөнки бөтәбез дә битлектәбез. Үпкәләр дә әллә ни шәптән түгел. Етмәһә залдың 30% гына тулы. Шуңа күрә торт менән хыйлана алманык. Әйдәгез, йырҙар менән хыйланайык. Егеттер, һәрберебезгә 10% тура килә бит. 30% бүлһәң ысынлап та, шуңа күрә Филүстең 10%. Каршы алыгыз. Иртәнге эфирдан уның китеүен Халык Салават Юлаев хоккей командаһының еңелүенә караганда да авыррак кисерә Филүс Касимов. Газиз былтыр бармагын кыстырды. Балдакка күрһәтәле Газиз. Кәләш алды кыскаһы. Кәләш уның фамилияһын алган, шуңа күрә ул әле Газиз генә. Газиз генә, Газиз. Изоляцияның тамамлануын иң нык көткән 2 бала атаһы һәм бер генә кәләш ире. Ямил Ишмөхәмәтов. Шулай итеп, таныштык. Хәзер Юлдаш хит концертын башлайык. Хөрмәтле тамашачылар, бүген 2020 ел дәвамында Юлдаш радио толкындарында барган хит парадка йомгак яһайбыз. Һезнең алда 11 еңүсе сыгыш яһай. Шулай ук Юлдаш радиоһының 20 еллыгына арнап, 2 тиһтә ел дәвамында эфирдан төшмәгән, һез яратып тыңлаган, яптан белгән 20 йырда бүген яңгыраясак. Кыскаһы, Юлдашта көндә байрам, көндә концерт. Әйткәндәй, кисә ошо ук залда Юлдаш йыры конкурсының финалы үтте. Кемдер килеп караны, кулдарыгызды күтәрегез әле. Бына кемдер килмәгән, күпселек халыкка өндәшәбез. Тантаналы сараның иң мөһим өлешен без һезгә кабатлап күрһәтәбез. Каршы алыгыз, хөрмәтле тамашачылар. Юлдаш йыры конкурсының гран-при хуҗаһы Нәгыйм Нуриманов.
Toş koydarığa sokup yodım korğuş Darım okur bir soktay bir Yoldaş йыры конкурсы еңеусіхі Нағим Нуриманов, Қорайда Юлай Қасимов. Құрметті достар, әйтеуімізсе біз бүгін хоңғы 20 елдан нық популяр болған йырдардан гүлләмә түдінік. Тарихқа көз жүгіртсек, соңғы 20 елда ниндегіне вақиғалар болмаған. Ең мөһим вақиға теге үсә алмашынды, яғни Башқұртстанның президенттары. ШОС һәм БРИКС саммиттары өтті. Салават Юлаев 2 тапқыр чемпион болды. Конгресс холл төҙөлдө. Баш нефт тән құлақ қақтық. Һәм әлбиттә берәүҙәр Башҡортостандың һәм Татарстандың атҡаҙанған артисы булып танылды. Ул ғына етмәгән, күп балалы әсәй булып та өлгөрҙө. Һүҙебеҙ танылған йырсы Айгөл Һағынбаева хаҡында. Бер ҡайтармын дип йырлай ул, бер тыңлайыҡ әле үҙен. Сәхнәлә Айгөл Һағынбаева. Yodımışlarım iken
Башкортостандың һәм Татарстандың ат каданган артисты Айгөл Хагынбаева. Хайырлы сәгатә хөрмәтле телевизор караучылар, Йылдаш хит парадында яңгыраган йырдар моңлола, дәртлелә, шул ук вакытта үзенчәлекле тарихтарга бай. Минең янымда Башкортостандың, Татарстандың аткаданган артисты Айгөл Хагынбаева тора. Ул бүген бер кайтаһы ине туган якы дип аталган йыр йырланы. Шул йырдың тарихын һөйләп үтик әле. Бұл йырым 2002 ел миңа килеп эләкте. Казанга укырга ингәс, Казан калаһында устазым Салават Фатхетдинов концертында йырларга сакырды һәм шул ук вакытта без музыканттар менән йыр эзли башладык. Йыр араһында ошо йырда бар ине. Ошо йырга өстөнлек бирдек тә һәм Минегали Дәүләтбаев агай аранжировка эшләп тиде генә шул өскөнесендә. Ошо йыр менән 7 август көндә 2002 ел Казан сәхнәһендә чыгыш яһагайным. Шуннан ошо йыр менән Билдәле булып киттегез. Билдәле булып, менә танылу ялай башландым. Әлеге вакытта йырлаганда туган як дигәс кайсы яктарды күз алдына килтерәһегез? Туган ягым минең Учалы районы, Илсыгыл авылы. Бик хагынам, хәзер бик еш кайтып булмай. Менә Рәхмәт. Менә шундай үзенчәлекле тарихлы йыр килеп сыккан. Һезгә иҗади уңышлар теләйбез. рәхмәт, бик зур рәхмәт. Үзегезгә лә Юлдаш радиоһы һәр вакыт матур булып калһын, матур йырдар яңгыраһын, һәр вакыт тыңлаусылар күп булһын. Һәрберегезгә исәнлек, һаулык, ян тыныслыгы һәм дә инде гел ошондай матур саралар күп булып, матур концертларда очрашулар ешрак булһын дигән өметтә калам. Хөрмәтле тамашачылар, хәзер хит парад еңүчеләренә күсәбез. Беләүгезсә, ул ел һайын февральдә башлана. Әбез, хөрмәтле тамашачылар, февраль турында нимә беләбез? Әйтеп карагыз әле. Февраль турында нимә беләһегез? Буран. Әйе. 20 февраль, гашыктар көне. Белгегеп килһә, аюлар да тап февраль айында балалай. Вәт. Тимәк, бөтә аюлар да һаугыяр яндырлыгынан килеп сыгама. Ярай әле аюлар, абына беләһегезме, кешеләргә 29 февраль көнендә табу мөмкинлеге 1000 ярымга бер тапкыр гына бирелә. Пушкин һәм Дантестың дуэле февральдә үткән, һәм башка бик күп вакыйгалар булган был айда. Дуэльдар 2020 елдың февраль хит парадында да булды. Ысынлап та 5 катнашучы араһынан иһә ай йырсыһы дип Фәрхәт Гайнетдинов табылды. Кара. Нимә? Кара. Фәрхәт иҗат иткән йыр шулай атала. Кара. Карагыз һәм тыңлагыз. Фәрхәт Гайнетдинов. Һинең күзләреңә карап, эләктем ауларга, улар алды арбап. Һөяһеңме дип һорама, белгән килһә әгәр, һин минең күзләремә кара. Күзләрең һинең уттан алып һыуга һала, кара күзләрһез хәзер инде яшәп кара. Күзләрең һинең уттан алып һыуга һала, кара күзләрһез хәзер инде яшәп кара. Хәзер яуап табам, безнең юлдар бергә бара. Аяк тыртыр юлды, төндәр әгәр булһалар кара. Күзләрең һинең уттан алып һыуга һала, кара күзләрһез хәзер инде яшәп кара. Күзләрең һинең уттан алып һыуга һала, кара күзләрһез хәзер инде яшәп кара.
Февраль хит парады еңеусігі Фәрхат Ғайнетдинов һәм оның бейөсі қыздары. Зур рахмат, рахмат. Хөрмәтле тамашасылар, әлегә дәвам итеп, Юлдаш радиоһында 20 ел дәвамында һез көтеп алган, яратып тыңлаган йырларны барлайбыз. Филүс, әйт әле теге һүзеңде. Шлягердарды искә төшерәбез. Әйе. Әйдәгез әле ошо урында алып бараусыларды ла искә төшерәйек. 20 ел дәвамында Юлдашта эшләүчеләрнең кемдәрен исләйһегез? Менә шулай шул. Әйе, шулай шул. Рөстәм Гыйзатуллин диләр. Эшләйһең, әмма һине телевизор төбендә Рөстәмде көткән кебек кызлар өйкем булып көтеп тормай шул. Уга ни аптырайын? Чөнки һине өйдә 2 балаң һәм хатының көтә. Уга гына түгелдер ул егетләр. Рөстәмнең эфирга сыгуы ул бит үзенә күрә вакыйга була торгайны. Рөстәм Гыйзатуллинның әле сәхнәгә сыгуы һеҙҙең өсөн зур вакыйга булһын. Башкорт сәнгатьканың артисты Рөстәм Гыйзатуллин. Рәхмәт. Сәлам достар. Юлдарымда мин осраттым һине генә. Бәхетем тим, бар канатым һиңә генә. Кулдарыңды мин яраттым һине генә. Мөхәббәтем, күз карашым бары һиңә генә. Бергәләп һиңә генә бүләк итәм күңелемде, өйөмде. Әгәр бик оҙаҡҡа китһәм, алып китермен һинең үҙеңде. Һиңә генә бүләк итәм күңелемде, өйөмде. Әгәр бик оҙаҡҡа китһәм, алып китермен һинең үҙеңде. Қайда кулдар? Ана шулай. Без бит һағынып беттек бер-беребезне. Флера, Мурзина, привет. Төндәремде мин үткәрдем һинең менән генә. Ауырлыҡты күтәрермен һинең өсөн генә. Йырҙарымды бүләк итәм һиңә генә. Бер ҡасанда ташлап китмәм, вәғдә итәм һиңә генә бүләк итәм күңелемде, өйөмде. Әгәр бик оҙаҡҡа китһәм, алып китермен һинең үҙеңде. Һиңә генә бүләк итәм күңелемде, өйөмде. Әгәр бик оҙаҡҡа китһәм, алып китермен һинең үҙеңде. Әллә концертҡа йөрөмәйенсә онотоп бөттөгөҙмө? Ҡайҙа тауыш? Давай! Давай бергә йырлайбыҙ. Һиңә генә күңелемде. Әгәр бик оҙаҡҡа китһәм, алып китермен һинең үҙеңде. Молодцы! Һиңә генә бүләк итәм күңелемде, өйөмде. Әгәр бик оҙаҡҡа китһәм, алып китермен һинең үҙеңде. Әгәр бик оҙаҡҡа китһәм, алып китермен һинең үҙеңде. Әгәр бик оҙаҡҡа китһәм, алып китермен һинең үҙеңде. Ҙур рәхмәт! Юлдаш чемпион! О, балконда ла кеше бар, что ли? Сәлем! Рәхмәт! Башҡортостандың атҡаҙанған артисы Рөстәм Ғизатуллин. Һиңә генә бүләк итәбеҙ. Иҫтәлекле бүләкте. Рәхмәт.
Рөстәм, узылган ел бик тә сагы булманы, әмма һин матур йырдарың, ижадың менән безнең тормышты бидәп тордың. Ысынлап та, Агыйделдән китеп барам дигән йыр гына ни тора шулай бит? Шуңа күрә, Юлдаш радиоһы Рөстәм Гыйззатуллинды ел аранжировка остаһы дип тә билдәләй. О, рәхмәт. Шундай зур баһагыз өчен зур рәхмәт, киләсәктә яшьләр өчен һәм үзебезнең башкорт эстрадасындагы артистлар өчен аранжировкаларны тагы ла күбрәк эшләргә тырышам. Хөрмәтле тамашачылар, хәзер без игълан итәсәк йыр, уның авторы әйтүенчә, бер дә генә лә яңгыз булмаган. Һүз кайһы йыр турында дип уйлайһығыз, хөрмәтле тамашачылар? Дөрес, Нурия Абдуллина ижад иткән йыр яңгызларны кемдер яратыр йыры турында һүз бара. Бер яктан уйлаһаң, егеттәр уны ла бит Юлдаштагы теге өсәү ижад иткән. Нурия апай Абдуллина үзебезнеке, Резида Аминева менән Фәрәүз Урманшында Юлдаштыкылар. Нимә дип әйтәһең, теге өсәү эшләһә, яхшы итеп эшләй дә куян. Шуңа ла был йыр һаман да халык хәтерендә һәм ул һаман да популяр. Башкортостандың атказанган артистлары Резида Аминева һәм Фәрвәз Урманшинды каршылагыз. Бәтің ғүмір шулай құрылған, бәхеттәргә һөйеү уралыған. Барлыларға аппақ мөхәббәт, телем итеп туралыған. Сибәрләрді сибәр яратып, көй урманына таратып, мұңланып қалған яңғыларға, бәхет ебен кемдер таратып. Бәхетлеләр йөрөй парланып, көй урманына алданып. Яңғыдар қала ишін күтіп, имер тейіп өйеу алланып. Сибәрләрді сибәр яратып, көй урманына қаратып, мұңланып қалған яңғыларға, бәхет ебен кемдер таратып. Яңғылдарды күреу қызғаныс, яңғыл қалу белән аяныс. Барлыларды һөйеү надлағаныда, уларды ун кемдер яратып. Сибәрләрді сибәр яратып, көй урманына қаратып,
Башкортостандың атқаданған артистлары Резеда Әминева һәм Фәрәвез Урманшин. Лайыклы бүләктәрегезне кабул итеп алыгыз. Рәхмәт һезгә. Әбез дәвам итәбез. Янәлә хит-парадка әйләнеп кайтабыз. Сиратта март еңеүсеһе, без ул ай еңеүсеһен игълан иткәндә илдә үз изоляция шартын индерделәр. Һәм без тагыла март турында нимә беләбез? Халыкара хатын-кызлар көне. Ихтибар иткәнегездер, хатын-кызлар гына 7 мартта итлей. Егетләр итләргә лә теләмәйдер хатта. Итләһәләр дә әйткеләре килмәй. Әйткәндә 7 мартта 32 генә илдә билдерәйләр. Калган 200-дән ашу илдә ул эш көне. Газиз, Рәсәйдә лә һәм кызлар белеп куйыгыз, 1966 елга тиклем 7 мартты билдәләмәгәннәр, ә эшләгәннәр. Бәлки шул елдар өсендер без 2020-ның мартында ял иткәнбездер. Эх, егетләр, беләһегезме, мин был март айын бик тә онытыр да куйыр идем. Онытып булмай шул. Карабойдай хәтта яхшырта. Хәтерегезгә төшерәбез, был айда хит-парад еңеүсеһе булып Алина Дәүләтханова табылды. Әмма без уның кулын кысып котлай алманык, чөнки ярамайны шуга бүген бында сакырдык. Һезнең алдыгызда март хит-парады еңүсеһе Алина Дәүләтханова. Кайнар һушың, татлы тыныңды, янымда туям күңел йылыңды. Исемдә һинең, әйткән һүзләрең, күзләрем хаклай, һинең күзләрең.
Март хит парады еңеусігі Алина Дәулетханова. Хәдір сәхнәгә сығасақ ерсы, яқынса 120 ер сығарған, һәм олар барғыла халық еуін яулаған. Ул 90 елдарда үтәлі популяр була. Бигерәктә 95 елда «Хаумы» альбомы сыққас, оның даны тарала. Күрші хақы, тәңірі хақы. Зәңгәр күділі қыз, Салават Батыр һәйкәле, Айгүлем һәм, әлбитте, әлдә һин бар әлі дөньяла йырдары һәр кемгәлә таныш. Әлдә юлдаш бар әлі дөньяла, бір ұлтырғанда бүті мотор йырдарды тыңлай алмат енегіз. Сәхнәлә Башқұртстандың ат қаданған артисі Радик Динахметов. Күптән инде һиңә әйткем килә, кем биләвен күңел түремде. Айга карап асам йөрәгемде, ай тапшырын һиңә серемде. Күзләремә бер каравың ете, булган кайгыларым югала. Әлдә һин бар әле бәхетемә, әлдә һин бар әле дөньяла. Күзләремә бер каравың ете, булган кайгыларым югала. Әлдә һин бар әле бәхетемә, әлдә һин бар әле дөньяла. Тәҙрә шаҡып наҙлы таң елдәре минән һиңә сәлам килтерер. Тыңла күңел биреп улар һиңә, минең һүҙҙәремде еткерер. Күҙҙәремә бер ҡарауың етә, булган кайгыларым югала. Әлдә һин бар әле бәхетемә, әлдә һин бар әле дөньяла. Күзләремә бер каравың етә, булган кайгыларым югала. Әлдә һин бар әле бәхетемә, әлдә һин бар әле дөньяла. Күзләремә бер каравың етә, булган кайгыларым югала. Әлдә һин бар әле бәхетемә, әлдә һин бар әле дөньяла. Әлдә һин бар әле дөньяла. Әлдә һин бар
әлі дөньялда, әлдә һеҙҙең йырҙарығыҙ бар әле. Юлдаштан да бүләкте ихлас кабул итегез. Кемдилер нығырақ хағындым деп әйте алаһығын. Мин Газим Ильясовты бик рәхәтләнеп тыңланым, шул тиклем күңелем булды. Шунан әйтегез. Мин Радик Динахметовтың «Әлдә һин бар әле дөньяла» тигән йырын тыңларга махсус шул йырды тыңларга килдем. Сөнки яңынан яздырган шул тиклем матур тавышлы һәм ул йырды минем иптәшем Байрас Абдуллин язган иде. Шуға ул миңа бигрәк кадерле. Миңа бүләк итеп язган йыр ул. Юлдаш радиола тағыла нинди йырдар тыңлар инегез? Юлдаш радиоһын шул тиклем яратабыз бит инде бетәбез дә, шул тиклем рәхәтләнеп тыңлайбыз. Оның менә йылдан ел шундай үзенең кимәлен күтәрүенә мин бик шатмын. Шул тиклем менә ни инде дөнья кимәлендә ысынлап та безнең шундай башкорт телендә шундай ысын күңелле итеп алып барылган тапшыру миңа бик нык охшай инде һәр вакытта. Минеңсә инде менә безнең яшьләрнең тавыштарын, яшь тавыштарды күбрәк ишетәһе килә. Шулар менән беррәттән үзебезнең яраткан артистларда ешрак яңгыраһан инде. Ә без апрель хит парадына күсәбез. Һәм хөрмәтле тамашачылар, һеҙ дә килешерһегеҙ, һәм егеттәр, һеҙ дә апрель шәп ай. Беренсенән космонавтар көне һәм йомортҡа байрамы ла тап апрельдә уҙғарыла. Апрельдә тыуыусылар да күп. Мәсәлән, Ленин, Гитлер, Хрущев, Пугачева, Киркоров менән икәүләп, Вицин тап ошо айда тыуғандар. Апрельдә космоска осқанда Гагарин беренсе булган, ә безнең хит парадта был айда Нефтекама филармонияһы солисы Раян Алтыншин еңде. Мин әйтәм, әгәр Гагарин маргарин ашаһа, Раян Алтыншин кеүек булыр ине. Дәү булыр ине тиһеңме? Юк, уның йырдары күңелгә май булып ягылыр ине. Ҡаршы алығыҙ, Раян Алтыншин! Dağlardan arıp urmanğa hıyındım, değməhin dip yeli koyun burandım. Şu sakta ağlanım, urmanımdan lisek, küzlü yıl dağılğa karşı torğanım. Ay ile dağlar ufal itken yerge, payındar
Нефтекама филармонияһы алтыны Алтыншин район. Баянда Айдар Ахмадьянов. Котлайбын. Рахмат, егеттер. Егеттер, ханаһаң бит. Уйлатырлык та, илатырлык та, һагышландырырлык та, кыуандырырлык та йырдар бик күп. Ысынлап та, күктәге йондызлар кебек күп. Әйе, йондызлар күп, бик күп. Ханаһаң. Матурдар күп, бик күп. Хайлаһаң. Әмма әлегә һайлау кыйынрак, сөнки бөтәһе битлектә. Газиз, бына һин былтыр гына кәләш алдың. Алдым шул. Ярай, алкышламаһаң да була. Әйт әле, кәләшеңде билеңә карап һайланыңмы, әллә битлегенәме? Юк шул, бына күҙҙәренә ҡараным да, ул һөйөүҙән сибәр икәнен аңланым. Хәҙер Ғазиз кәләшен яҙып биргәнде алып ырғыт та, беҙ яҙғанды ҡарап ҡына һөйләле. Һин һөйөүҙән сибәр. Сәния Әхмәтйанова һүҙҙәренә Оскар Усманов ижад иткән йыр сәхнәлә Ирек Нуғманов. Бәхет асқыстары таптыңмы, әллә ұшмақ құшын тұттыңмы? Я булмаһа кият егете, юлдарыңа үҙен сыҡтымы? Тәгәрәһен ғүмер йомғағым, үтелһендәр айҙар йылдарым. Һөйөү батша булған ерҙәргә, алып барһын һине юлдарым. Йондоҙҙар күп, бик күп һанаһаң, матурҙар күп, бик күп һайлаһаң. Һинең гүзәллеккә күҙ тейәр, йөҙҙәреңә тултырып ҡараһаң. Йондоҙҙар күп, бик күп һанаһаң, матурҙар күп, бик күп һайлаһаң. Һинең гүзәллеккә күҙ тейәр, йөҙҙәреңә тултырып ҡараһаң. Юлдаш булһын һиңә именле, йәнәшәңдән барһын изгелек. Йөҙҙәреңә сыҡҡан бәхетең, була күрһен бер үк мәңгелек. Йондоҙҙар күп, бик күп һанаһаң, матурҙар күп, бик күп һайлаһаң. Һинең гүзәллеккә күҙ тейәр, йөҙҙәреңә тултырып ҡараһаң. Йондоҙҙар күп, бик күп һанаһаң, матурҙар күп, бик күп һайлаһаң. Һинең гүзәллеккә күҙ тейәр, йөҙҙәреңә тултырып ҡараһаң. Йондоҙҙар күп, бик күп һанаһаң, матурҙар күп, бик күп һайлаһаң. Һинең гүзәллеккә күҙ тейәр, йөҙҙәреңә тултырып ҡараһаң. Йондоҙҙар күп, бик күп һанаһаң, матурҙар күп, бик күп һайлаһаң. Һинең гүзәллеккә күҙ тейәр, йөҙҙәреңә тултырып ҡараһаң. Һинең гүзәллеккә күҙ тейәр, йөҙҙәреңә тултырып ҡараһаң. Алҡыштар бик күп тыңлаһаң, Ирек Нуғманов. Күңелдәре тулып һиңә ҡарап ултырыусы тамашасыларындан ошо алҡыштар һәм ошо бүләк һиңә. Рәхмәт, бик рәхмәт. Ирек Нуғманов. Нимә, егеттәр, мин ҡыштың бөтөп барыуына ҡыуанып бөтә алмайым әле. Ния? Ни өсөн? Йәшелсә, емеш еләк бөтөп бара. Нимән ҡалды инде? Әсе балан ғына ҡалды.
Балан дегенден, балан турағында ниндегіне ерді алма барғыла оны әсі язмышқа бәйләй. Ниңә мәсәлән лимон турында йырламайдар? Лимондың әселеген, тормыштың әселеге менән сагыштырмайдар. Мәсәлән, лимондар бит коелмайдар, коела кыңгыраудар. Яйһә, лимон яя, әсәй йырлай. Кетенде егеттер, хізді тыңлағансы мен лимон ақса беріп, хізді тоқтатыр инем. Етмәһә, бантор йырдарды бұда хағыз. Тыңлағын несік йырларға керек. Балан ея әсәй. Нурлан Ғаниев үзәренә Радиф Зарипов ялған йыр. Сәхнәләлә Радиф Зарипов, қаршы алығыз. Алқыштар. Yırlay, ses keyderini yıldır tarata. Elle inedi, esey bulmaydı geldi. Barığından da nıgrak yarata. Niye güne hudun tile gelse, yadı bulmayken yadmıştı. Balday tatlılardı yadır yine. Olmaz yine merine yanılıştı. Güye esey telgeçterdi tügül. Yanılışlarını ya üdele. Her tel geçti üdgen hayın onun. Yürekke yıkuya üdele. Niye güne üdün dile gelse, yadı bulmayken yadmıştı. Balday tatlılardı yadır yine. Olmaz yine merine yanılıştı. Ustarımda köp müyesi balan, yanılışlarım ekmek esiler. Şul balanlar menen bir sürleşem, köngülderimin itir asıla. Esi tatlı balan telgeşi. Niye güne üdün dile gelse, yadı bulmayken yadmıştı. Balday tatlılardı yadır yine. Olmaz yine merine yanılıştı. Balday tatlılardı yadır yine. Olmaz yine merine yanılıştı. Olmaz yine merine yanılıştı.
Рәдиф Зарипов. Біз һиңа ошо алкыштарды йыйып бүләк итәбез. Рәхмәт. Ақымай, арымай, теге өсәу арымай. Теге өсәу арыр ине. Концерт бара. Ярамай. Шулай итеп, достар, без май хит парадына күсәбез. Май дигәндән, ошо ай тураһында иң шәп йырды беләһегезме, егеттәр? Юк. Тыңлагыз. Stop Ямил, stop Филус, stop Газиз. It's my life. It's my life. Стоп, Ямил, стоп. Май хит парадыла һинең менән килешмәй. Ә ул кем һуң дип һорагыз, хөрмәтле тамашачылар, оның үзе кеүек итеп җавап бирәбез. Идел Нургали. Май хит парады еңәүсеһе. Каршы алыгыз. Ай арлакайдарым, ай рәхмәт. Кул сапканыгызга рәхмәт. Юлдашлар, рәхмәт үрдеп, байрамына барыгыз да. Бар минең, мөхәббәт көйдигән сагым. Бар минең, үдиләгән табыкан сагым. Бар минең, үдиләгән табыкан сагым. Әйдә, бар минең, үдилеп көйдигән сагым. Бар минең, надыга тирилгән сагым. Бар минең, үдилеп көйдигән сагым. Бар минең, надыга тирилгән сагым. Әйдә! Бар һинең, мине күрмәгән сагың. Бар һинең, утта яндырган сагың. Бар һинең, утта яндырган сагың. Әйдә, бар минең, үдилеп көйдигән сагым. Бар минең, надыга тирилгән сагым. Бар минең, үдилеп көйдигән сагым. Бар минең, надыга тирилгән сагым. Бар һинең, арттан ияргән сагың. Бар минең, арттан ияргән сагың. Бар минең, арттан ияргән сагың. Әйдә, бар минең, үдилеп көйдигән сагым. Бар минең, надыга тирилгән сагым. Бар минең, үдилеп көйдигән сагым. Бар минең, надыга тирилгән сагым. Бар минең, надыга тирилгән сагым. Әйтерһең, беренсегә бүләк алайы кыланган була. Артист бит инде. Рәхмәт, күптән концерт кылган юк, күптән бүләктәр биргәндәр юк. Рәхмәт. Мә улайһа, безнекендә ихлас кабул ит. Идел Нургали.
Егеттер, бұл дүнияла ең қимметі неметі білесіңіз? Былтыр ел өткен жылыны көрәтті бетінде лимон, имбир һәм қарабайдай. Ысынапта әбіна бұйыл көрхәті өнсе. Ең қимметлі неме ол кішілер арасында елылық. Эх, егеттер, дүнияла ең қимметі ол бала, Құдай бөләге. Меңе ашанмағығыз, радио Фәрит ұлынан сұрағыз. Біздің сираттағы ерсібізді 50 яшқа етіп келгенде бір нендей ауыр вақытқа қарамай, үсінсіге атай болды. Ысынап ма? Фәдис Ғаниевтаға атай болған ма? Йоқ, 55 яшқа етіп келгенде тимені өт, Филос. 50 яшқа етіп келгенде тині. Бұл кіші түгі өсәуді бір өйді алыштырала, ол бейеусі, ол қорайсы, ол ерсы. Башқұрстандың атқаныңған мәдениет қызметкері Захир Шаяхметов. Захир Байық, қаршы алайық. Тіппірі бейейбі Ямғыры ері күйібі Yüreklerin yaşsağı Keyiflerin şepsağı Tıp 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 Tıppırı beyeybi Yamgırı yere küyübü Yüreklerin yaşsağı Keyiflerin şepsağı Tıppırı beyeybi Yamgırı yere küyübü Yüreklerin yaşsağı Keyiflerin şepsağı Yadığı yamgır yava Yangır yenger hava Yarıhıp taşak ister Büyü kükken ister Yüreklerde tılgı Saf mühebbet yürü Bardın yağa balkı Hüyü yeğir nurı Birbirine kaşıklardan hüyü utu yanhın Tüm yürekte iritir ve yende uskun kalhın Tıppırı beyeybi Yamgır yere küyübü Yüreklerin yaşsağı Keyiflerin şepsağı Tıppırı beyeybi Yamgır yere küyübü Yüreklerin yaşsağı Keyiflerin şepsağı Yaygı yamgır yava Diyu yenge dava Seske attak ister Aylın ağlık ister Mühebbette balkın Yıldızlardın nuru Yoldaş bul hem bilge Hüyü yaşav yürü Küngü yamgır yüreklerden hağış alıp gittin O şu dertli yer hem beyu bedi birge itin Tıppırı beyeybi Yamgır yere küyübü Yüreklerin yaşsağı Keyiflerin şepsağı Tıppırı beyeybi Yamgır yere küyübü Yüreklerin yaşsağı Keyiflerin şepsağı Olmayanın birden-biri Min бәхетле тавышыңды ишетергә кадәрле. Tıppırı beyeybi Yamgır yere küyübü Yüreklerin yaşsağı Keyiflerin şepsağı Tıppırı beyeybi Yamgır yere küyübü Yüreklerin yaşsağı Keyiflerin şepsağı Tıppırı beyeybi Yamgır yere küyübü Yüreklerin yaşsağı Keyiflerin şepsağı Yüreklerin yaşsağı Keyiflerin şepsağı
Захир Байық. Алқышлап ұлтырайық, тіптен ұлтырмайық. Менің бүті болған Башқұртстан ғына түгіл, бүті элекке СССР тауыш берді. Бүті болған тамашасыларыма зор рахмет айтам, мені шулайтып, алға сығарғандар өсін. Һәм аларға ла итәнлек тілейм, итәнлеккә қошып хаулық тілейм, хаулыққа қошып ғұмыр тілейм. Милләт ара татулықтар болсын, хуғыштар болмаһын. Бір-біріміздің достарыбызды, туғандарыбызды яратып, бүті болған ғәләмді яратып, яшәргә насип етсін. Әйе, яратайыны Бибисара апай, Юлдаш радиоһын, яратайыны тормышты. Шул ғұмырдардың қадірін біліп, яшәргә инелә бит. Әмма ауыру берәүҙе лә аямай. Мәшһүр йырсыларыбыҙ. БССР-ҙың атҡаҙанған артисы Ғүмәр Әбделмәнов. Башҡортостандың халыҡ артисы Хәмдүнә Тимерғәлиева. Бейеүсе Башқұртостандың халық артисы Ратмир Бәдретдинов. Актер, йырсы Башқұртостандың халық артисы Риза Мәһәдиев. Башқұртостандың атқаданған артистары Аталы Уллы Салауат һәм Марс Итбаевтар. Виртуоз музыкант Айнур Фәтихов. Hürmetli тамашасылар, киләһе йырды без арабыздан вакытһыз киткәндәрҙең яҡты истәлегенә арнайбыҙ. Ваҡыт йыры. Ваҡытлыса юғалып торғандан һуң Башҡортостандың атҡаҙанған артисы Рәүилә Мәсәлимова һәм уның легендар йырыла йәнә сәхнәгә ҡайта. Вақытылымдары нүрәм үтім, қыш язларды күтәм әр вақыт. Ағасыдарда алтын сәстәремдә көмеш, күз язларды булмай туқтатып. Қараштарың қағылып кейді, көздерімді ешірем әр уақыт. Секундтарды ғына, минуттарды ғына, сағаттарды болмай тоқтатып. Бұл ерге мәңгі келмегенді, біздің ғұмыр өтті бір уақыт. Бір-біріміздің қадірдарын білейік, уақыттарды
Башқұртыстандың атқаданған артисі Рәуилә Мәсәлимова. Булат Енекеев күйі Халиса Мәдәрисова хүдәріне ижат етілген «Уақыт» деген ерді барғыз да яратып тыңлай. Оны Башқұртыстанның атқаданған артисі Рәуилә Мәсәлимова башқара. Рәуилә ханым, бұл ердің тарихын сөйлеп өтігіз әлі. Қасан сықты бұл ер? Бірінші тапқырыны несі қабыл еттігіз? Бұл ерға қадірінде нәхіден Юлдаш радиоғына 20 ел болған тымақ, оғала 20 ел болып келе. Лирик ер, хіңлік әшім ерлап жүргенін, ерлағанын ішіткес. Оңардан хұрап, білебеде шау, меңлігіл. Туғаным шол ерді gözмағын ішлеп қарайым әлі мен тип радиоға бергес, шынан кетті енді. Бәлкім менің башқарыштала шолай қабыл еткендір халық. Әбіз, июнь хит парадына көсәбіз. Оның еңәусіген иғлан етермәл етті. Әйткендей 2020 елда тап ұшы айда еңеу парады өтті. Білгігіп келе егіттер тәугі еңеу парадыла 1945 елда июньда өті. Біздің халық бұл айды яратып, хүт ай тип атай. Құдай тағала хүттен һәм Юлдаштан айырмаһын дип тілейбіз. Еңеүҙәрҙә күберәк булһын. Хит парадта гүл сәскәгә күмелгән айда Гөлсім Бекбулатова еңді. Aylar hem yıllar Saf hüyüm hamam dürlep yanar Kerte tügel hiske gasırlar Günahımalar üttü, aylar üttü Yıllar Başımızga yıllar qarlar hibe Gülder kövek ap-ak qarlar Yürektegi dürlep yanğan histe İşte almak halkın havakta
Dedi bəxtli bizim qumruda yaratılıb hüyüb hüyülür Ladanalar öttü, aylar öttü Yıllar öttü saptaklarına Biri biriga bulğanğa Bir yerden bulğanğa Biri məngi yaşamanda yadarlar Biri biriga bulğanğa Bir yerden bulğanğa Biri məngi yaşamanda yadarlar Biri məngi yaşamanda yadarlar Hürmetli dostlar, biz Yoldaş Radyo'nun 20 yıllığına arnalgan şep tamaşabızı devam edebez. Әйткәндәй, хәзер элегрәк, дөресрәге элегрәк радио Шазам кушымтаның функциясын үтәгән. Ягъни яраткан йырларны эзләп табырга ярдәм иткән. Әмма яраткан йырды табыр өчен эфирда сәгатьләр буена тыңларга туры килгән һәм уны яздырыр өчен дә кассетаны куеп, төймәгә басып өлгерергә кирәк булган. Киләһе йырыбызды ла һез өҙөлөп эфирдарда көткәнһегеҙҙер. Улай гына да түгел, радиога килеп, йырның язмаһын һорап килеп торусылар сират ине. Хәзер инде был йырды кассеталарга түгел, телефон камераларына ла яздырырга әзер булыгыз. Сәхнәлә Башҡортостандың халыҡ артисы Ғазим Ильясов. Болоттар ағыр инде. Кыштарымда уды бара, тағы бір ядым ете. Күттүдерім бушқа булған, ғүмірім хинхидүде. Бұлттар ағыр инди, тамсылар тамыр инди. Янырға қалған жүрегім, янырда яныр инди. Yanırga qalğan yüreğim, yanırda yanır indi. Halkın tumandar parla, irtelerin dallarga. Hulayım tüdimlikler bir yolguz kalgan yerlerge. Bulutlar ağır indi, tamsılar tamır indi. Yanırga kalgan yüreğim, yanırda yanır indi. Bulutlar ağır indi, tamsılar tamır indi. Yanırga kalgan yüreğim, yanırda yanır indi. Köyünemde yollarım udı bara. Bulmanın bəxit yındılım, buldum bu merilik yara. Bulutlar ağır indi, tamsılar tamır indi. Yanırga kalgan
yüreğim yanır da yanır indi bulutlar ağır indi tansılar tamır indi yanırga kalgan yüreğim yanır da yanır indi bulutlar ağır indi tansılar tamır indi yanırga kalgan yüreğim yanır da yanır indi bulutlar ağır indi tansılar tamır indi yanırga kalgan yüreğim yanır da yanır indi yanırga kalgan yüreğim yanır da yanır indi damsılar damır indi bulutlar ağır indi Башкортостандың халық артисі Ғазим Ильясов. Рахмат, Ғазим ағай. Бед хөрмәтле тамашачылар, игътибарыгызны июль хит парадына юнәлтәбез. Әйткәндәй, хөрмәтле тамашачылар, әйтеп карагыз әле 2020 елның июле нимә һәменә хәтердә каласак. Итләһегезме 2020 елның июлен? Нимә булды унда? Эсе булды ярай. Нәгәсе булды әйткәндәй. Һез бит бөтәгез дә ишләргә тиеш нәмәне әйтмәйһегез. Кыска җаваплар юк. Җаваплар 0. Башка ердә булһа булһын. Башта 0 булмаһын дип дәвам итәбез. Конституцияләге үзгәрешләргә тавыш бирдек дип әйтергә теләне Газиз. Июль, Юлий Цезарьның да яраткан айы булган. Ул нимә дип әйтергә яраткан? Килдем, күрдем, еңдем. Бына хит-парад ярсылары килә, катнаша һәм еңә. Руслан һәм Людмила Тирина Пушкин, без Руслан Шайхетдинов һәм Разилә Салаватова тибез. Йондызлы гаилә июль хит-парады еңүсеһе. Үзләре иҗат иткән йыр «Мин һәм һин». Uylamaktan bərəlişdik Yazmışıbır kugunda Nisi kuzqun səsrəgənin İtləyimin bugündə Uylamaktan berileştik Yazmışıbız kugunda Nisi kuzqun səsrəgənin İtləyimin bugündə Himin hingə, minin hingə Səslərimiz bəylənən Әйтер hudem Hining monga bir yer bulub köylənən Hining hingə, minin hingə Səslərimiz bəylənən Әйтер hudem Hining monga bir yer bulub köylənən Әлгірәһә, йөрәккәйім, юл япрағы буlayım Арып қайтқан мәлдәріңді, бұл дүнияма қысайым Әлгірәһә, йөрәккәйім, юл япрағы булайым Арып қайтқан мәлдәреңдә Бұл дөньяма қосайым Hining mingə, minin hingə Səslərimiz bəylənən Әйтер hudem, hining monga bir yer bulub köylənən Hining hingə, minin hingə Səslərimiz bəylənən Әйтер hudem, hining monga bir yer bulub köylənən
теге дошо тип. Һин болоттарды таратып, гүл кояшым булып кил. Ядма шыбырлама, бәхеттеге дошоти. Һин болоттарды таратып, гүл кояшым булып кил. Синең миңа, Минең һиңә сәстәребез бәйләнгән. әйтер һүзем, Һинең моңга бер ел булып көйләнгән. Минең һиңә сәстәребез бәйләнгән. Әйтер һүзем, һинең моңга бер ел булып көйләнгән. Минең һиңә сәстәребез бәйләнгән. Әйтер һүзем, һинең моңга бер ел булып көйләнгән. Минең һиңә сәстәребез бәйләнгән. Әйтер һүзем, һинең моңга бер ел булып көйләнгән. Әйтер һүзем, һинең моңга бер ел булып көйләнгән. Рәзилә Салаватова, Руслан Шайхетдинов. Әбет үз сиратыбызда һиңә, миңә, ягъни безгә ярдәм иткән магысларыбызга ошо урында рәхмәт әйтеп үтәбез. Елда без һеҙҙең менән осрашыуға йыйынғанда костюм эҙләп бер булабыҙ. Өсөбөҙ өс төрлө бит инде, ҡыйын. Быйыл беҙҙе Дибони магазины ҡотҡарҙы. Был костюмдар нәҡ беҙҙең өсөн махсус тегелгән кеүек, бер ерендә ҡырҡманыҡ, миңә ҡыҫҡартманыҡ, Филүскә киңәйтмәнек, Ғәйзгә оҙон айтманыҡ. Рәхим итегеҙ, Планета, Иремел, Үҙәк баҙар сауда комплекстарындағы Дибони магазиндары. Алҡышларға мөмкин, әлбиттә. Ә инде сәхнә түрендә булған тортты беҙгә Мокко кулинария бүләк итте. Улар әҙерләгән ризыҡ өйҙә әҙерләнгәндән бер дә кәм түгел. Бүләккә сәскә әҙерләгәндә Менделеев урамындағы Илира Flowers Уфа сәскәләр магазинында күҙ һалығыҙ, ҡәнәғәт ҡалырһығыҙ, әйҙәгеҙ улған алҡышлайыҡ. Ә инде был бағыусыбыҙға алҡышлар тағы ла көслөрәк булырға тейеш. Дөньяның матурлығын ап-асыҡ итеп күрергә Мастер Зрения федераль оптик селтәре магазины ярҙам итер. Был селтәрҙәге оптика магазиндары Өфө халҡын ғына түгел, республика халҡын да һөйөндөрә. Рәхмәт барлыҡ бағыусыларыбыҙға. Ә беҙ иһә тамашабыҙҙы дауам итәбеҙ. Беләһегеҙме, егеттәр? 2020 йылда изоляция шарттарында тыйылған йырҙар исемлеге лә булды бит. Мәҫәлән, ауыл урамынан баян үтә, ҡайҙарҙалыр әйҙәй саҡыра, ә юҡ, ярамай сығырға. Я булмаһа, әй дуҫҡайым килләле, көл буйҙарын күрәле. Яки әйҙә сығайыҡ, сығайыҡ, сана шыуайыҡ, шыуайыҡ. Ғәлигә барам әле, бармай торам әле. Ҡыҫҡаһы, кешеләрҙе өйҙән сығарырлыҡ йырҙар кәңәш ителмәне. Изоляция шарттарында хеҙмәттәштәрҙән, яратҡан эштән айырылыу һағыштарын баҫа, сираттағы йырҙы тыңларға кәңәш ителә ине. Нәркәс Сиражетдинова, йөрәгемдә һайрай һандуғас. Шылланып гүрләп сәскә ата, һин ултыртҡан һомғол алмағас. Алмағасты ҡосаҡларҙай булып, йөрәгемдә һайрай һандуғас. Айырылышыу һағыштарын йотоп, һине хуштан ядып һағынғас. Уфтанма тип наҙлап йыуатҡандай, йөрәгемдә һайрай һандуғас. Айырылышыу һағыштарын йотоп, һине хуштан ядып һағынғас. Уфтанма тип наҙлап йыуатҡандай, йөрәгемдә һайрай һандуғас.
Huzurlanıp tаңғы ofuqtarda Hин yaratkan yondud qabınğaz Yondudun nurdarına talpınğanday Yüreğimde hayrayhan duğaz Ayrılışı ağışların yotup Hine huştan yadıp hağınğaz Uftanma tip nadlap yevatkanday Yüreğimde hayrayhan duğaz Ayrılışı ağışların yotup Hine huştan yadıp hağınğaz Uftanma tip nadlap yevatkanday Yüreğimde hayrayhan duğaz Ayrılışı ağışların yotup Hine huştan yadıp hağınğaz Uftanma tip nadlap yevatkanday Yüreğimde hayrayhan duğaz Ayrılışı ağışların yotup Hine huştan yadıp hağınğaz Uftanma dip nadlap yevatkanday Yüreğimde hayrayhan duğaz Хәзер тәкъдим ителәсәк йыр уның репертуарында иң кадерләрдән дә кадерлеһе. Дөресрәк әйткәндә, был йырсы һәм был йыр турасында шаяртып та булһа, бер авыр һүз әйтә алмайбыз. Һин әйтмә авыр һүз. Безнең әйткәндән егеттер, бер ни булмаясак. Ул гомумән тормышта уфтанмай да, иламай да, ярһымай да. Безгә уның ярһуы кирәкмәй, безгә уның йырлавы кирәк. Рәхим итеп каршы алыгыз. Башкортстанның халык артисты Фәлиз Ганиев. Баянда республиканың халык артисты Халид Фәтихов. Ömürlük yoldaşım İnseskem yındığım higen yer Eytme hi ağır hüd eytme düz Yüreği bit bulayday aralı Yırdardı şavlat bir layı Gürletip yaşayı var eli Dik ağır minutlar bulhala Top mine şul vakit yılhüt Ağır hüt eytehin kilhele Eytmeyin yıkılım eytme düz
яшәйе бар әле. Irtehen hissinde mingə hin Qızğanma qaraşdan yığın Şul vaqt heyevim artamın Yüreğin menen hin tıyırın Eytmeyin ağır hüd eytmedin Yüreğim bit bulayda yaralı Yırdardı şavlat bir layın Köreledi yaşayı var eli Eytmeyin ağır hüd eytmedin Yüreğim bit bulayda yaralı Yırdardı şavlat bir layın Köreledi yaşayı var eli Eytmeyin ağır hüd eytmedin Eytmeyin ağır hüd Башқұртстанның халық артистары Фәдис Ғаниев, Халид Фәтихов. Bayram менен yıldaşlar hem hürmetli halkımız. Несегенде Фәдис Ғаниевка ауыр хөд әйтәһең. Маладис, тебездә артабан алға иләбез. Хәзер сәхнәгә сыгасак төркем 1989 елда. Миңа 1 яшь булганда оештырыла. Тәүге зур концерттары 1991 елда ошо залда ул вакыттагы нефетселәр мәдәният һарайында үтә. Һәм улар теге өсәүдән 2 тапкырга популяр, чөнки 6 кеше инеләр. Башқұрт фольклор музыка легендалары Караван Һарай төркеме. Кайтып киләм, осып киләм тыуган ягыма Яшьлек сагыма, руху сагыма Көтә мине тугандарым, якын дусларым Кадерлеләрем, авылдашларым Көтә мине елга урмандарым Хагылып каршы ала дала буйларым Ашыгып кайтамын, быннан өйдәмен Баласак бишеге, туган төягем Кайда йөрһәм дә, ситилдәр китһәм дә Атайым йортына, елә йөрәгем Кайтам туган ягыма Каршы алыр мине ишем баласак дусым Косаклап алыр, кымыгын куйыр Тормыш сагыл сараларга бай булһа ул Күпкә татлырак ошо сорашыу Көтә мине елга урмандарым Хагылып каршы ала дала буйдарым Ашыгып кайтамын, быннан өйдәмен Баласак бишеге, туган төягем Кайда йөрһәм дә, ситилдәр китһәм дә Атайым йортына, елә йөрәгем
айтамын, бына мин үйдәмін, баласақ бишеге, туған түйәгім, қайда йөрһәм дә, ситирдәр китһәм дә, атайым йортына йөрә йөрәгем. Кайтам туған ягыма, баласағыма кайтам. Кайтам туған ягыма, баласағыма кайтам. Ут эсендә тыуа өмөт, ут эсендә сыныга. Андалдағы корыс кеүек күңелдәрдә һыныга. Яшь өмөт һин яшәй күр, ялганып кителмәй. Өмөтһеҙҙә был йөрәктә яралардан төҙәлмәй. Яшь өмөт һин яшәй күр, ялганып кителмәй. Өмөтһеҙҙә был йөрәктә яралардан төҙәлмәй. Яшәтәлә, яшнәтәлә, йән тигәнде бер өмөт. Өмөт барда үлем тигән, яуызлыҡты һин онот. Яшь өмөт һин яшәй күр, ялганып кителмәй. Өмөтһеҙҙә был йөрәктә яралардан төҙәлмәй. Яшь өмөт һин яшәй күр, ялганып кителмәй. Өмөтһеҙҙә был йөрәктә яралардан төҙәлмәй. Өмөтләнеп киләсәккә, өмөтләнеп яҙҙарға. Сәләм әйтеп ҡалабыҙ беҙ илгә осар ҡаҙҙарға. Йәш өмөт һин яшәй күр, ялганып кителмәй. Өмөтһеҙҙә был йөрәктә яралардан төҙәлмәй. Яшь өмөт һин яшәй күр, ялганып кителмәй. Өмөтһеҙҙә был йөрәктә яралардан төҙәлмәй. Сибай театр-концерт берекмәһе солисттары Сөмбөл Моратова, Зәбирә Әминева, Зилия Ырыҫмөхәмәтова, етәкселәре Башҡортостандың атҡаҙанған мәҙәниәт хеҙмәткәре Рәмил Париж улы Туйсин. Әйткәндәй, Сибайҙар Юлдаш радио Бөйөк Еңеүҙең 75 йыллығы уңайынан иғлан иткән Еңеү йырҙары конкурсында ла беренсе урын алды. Беҙ иһә концертыбыҙҙы дауам итәбеҙ. Хәйерле сәғәттә, хөрмәтле тамашасылар, икенсе сәғәткә аяҡ баҫтык. Аяҡ үрә баҫып алҡышларһығыҙ тип уйлағайныҡ. Ярай, беҙгә былай да бара. Күреп тораһығыҙ, ишетеп тораһығыҙ, беҙҙең Филүс ул Дональд Трамп кеүек. Эфирҙа урынын бушатһа ла, әле һаман бирешмәй. Егеттәр, ысынында Дональд Трамптың китеүенән тыш тағы ла мөһим ваҡиғалар булдымы ул?
Августта Белоруссиялы президент хайлаудары болды, һәм онда Александр Лукашенко еңіп сықты. Халық шул тиклем қанағат қалды. Хатта адналар бойы президентті құтлап, көпләп орамға сықтылар. Августта көпләп урамға сықтылар, әтап ошы айда қасандыр біздің ата-бабаларыбыз қара диңгізге юлланған болған, сөнки бұл мезгіл Бәрхәт ай деп аталған. Яра, етер, егеттер. Диңгіз сәясәт турында кімдер 2020-лі диңгізді ял етті? Әкім 2020-лі Башқұртыстан бойлап сәяхат итті. Қолдарға да көтәргеді әлі? Нүгішті кім ял етті? Ондайдар да бар. Нүгіш туранда біз неме айта алабыз? Бірейніме біләгін оң егеттер. Мәселен, оның ұзынлығы 235 километр. Белорет районында башлана. Ишеттің бі учалылар неметей? Неметей? Эй, жарлаң хәтей. Олар фәкірінсә иремәлді, ағиделді, нүгішті олардықы. Аңданың ма? Аңданым. Дандықлы учалыларға қаршы келіп болмай енді. Я ысынлап та жарырдар. Учалы һәм Белорет районынан баш алған Нүгіш Башқұртстандағы ең шәп ағымлы елға август хит парадында лауының тұрағында ер ең шәбі болды. Ильяс Киньяғылов менен бірге Нүгіш бұй қайдарын еңлейбіз. Қаршылығыз. Түн артынан жерге күн туа, күн көңілің таңғысы қиуа. Яр бойына усақ яғайық, яны біздіге болын ұлдауа. Нүгіш бұй қайдар ақтыман, Нүгіш бұй қайдар көк тұман. Таңдар атыр ирері бұл тұман, ағынан бетіңді мен аман. Күтәйіксі таңадар атқанын, Хау бойдарын тұман япқанын. Күтәйіксі анау ұфықтан, Бәді ағынып құяш қайтқанын. Нүгіш бұй қайдар ақтыман, Нүгіш бұй қайдар көк тұман. Таңдар атыр ирері бұл тұман, ағынан бетіңді мен аман. Түн күден ашар шау әләйік, Хей өсерәні кәусисәйік. Ендері бет көкті қауышқан, Қайдарын ерде төләйік. Нүгіш бұй қайдар ақтыман, Нүгіш бұй қайдар көк тұман. Таңдар атыр ирері бұл тұман, ағынан бетіңді мен аман.
Кыш буйкайдары йыры менән август хит парады еңәүсеһе Ильяс Киньягылов. Юлдаш хит. Оңыштар һиңә Ильяс, котлайбыз. Егеттер, бына без президент еңеүҙәре тураһында һүҙ йөрөткән булабыз. 2020 елда бит без бөйөк еңеүҙең 75 йыллығын билдәләнек. Бұл көндең нидиклем қадірлі һәм бейік икәнлеген аңлатып торга кәрәкмәйдер. Бер ҡасанда, бер кемдә, бер нәмәлә онотолмаһын ине. Халык еңеүенә халык йырын багышлайбыз. Сәхнәлә Рөстәм Шаһыбалов. Башҡорт халык йыры һыр. Ҡурайҙа Юлай Ҡасимов. Рөстәм Шаһыбалов. Юлай Ҡасимов. Хөрмәтле дуслар, минең янымда Юлдаш радионың тоғыры досы, безне һәр вакыт тыңлап, яратып, сәламдарын җиткереп торучы Сантимер Биктимер улы Баязитов. Нисек һеҙгә бүгенге концерт? Бүгінгі концертта мен шул хатым кинәнеп,
мотор шундай яр итеп ултырам. Сөнки шундай мотор йырдар. Ул бүген битендә Юлдаш каналының 20 еллык юбилеен без билдәләйбез. Сын мәгънәһендә ошо 20 ел яңгыраган, безнең һәр вакытта иртәнге осырда ошо йырларда тыңлап, дәртләнеп эшкә барган сактар, ошо 20 ел үткән дәвр искә төшеп китте. Шулай булгас, менә бүгенге шундай дур тамаша, ул безнеңгә ял һәм үткәннәрне искә алып, һәм киләсәккә зур өметләр баглап ултырган көн. Әбәд хөрмәтле тамашачылар, хит парадтың 9-нчы ай еңүчесенә лә килеп еттек. Сентябрь хиты һеҙҙең иғтибарға. Уға тиклем ошо айга кагылышлы кызыклы мәгълүматтар. Сентябрь һүзе 7 дигәндә аңлата. Касандыр ул ысынлап та 7-нче ай булган. Әмма Михаил Шуфутинский кебек календар әйләндерергә яраткан борынгы римдәр тагы 2 ай өстәгәс, ул 9-нчы ай булып киткән. Әбән әгәр без 14-нче буатта яшәгән булһак, сентябрьдә бер-беребезне рәхәтләнеп яңа ел белән котлашыр идек, яңа бәхет теләр идек, чөнки ул заманда ел башы Һары сайга туры килгән. Белүегезсә, сентябрьдең төп байрамы ул белем көне, ә төп йыры 3-нче сентябрь. Мин календар әйләндерәм. Яңышаң 2020 елда бөтә дөнья үзгәргәндә, сентябрьдән йырыла үзгәрде бит. Бұл исемді хәзер Мурат Гайсин һәм уның Хайра Тургай йыры йөртә. Каршылыгыз, ул бар байрамдарды ла 2 сәгатькә алдарак билдәләй. Татарстанда яшәп иҗат итүче якташыбыз Мурат Гайсин.
алма зинһар тынымағына. Сентябрь хит парады еңеусіхі Мұрат Ғайсин. Юлдаш хит. Бек рахмет. Әр вақыт Мұратыңа ерішіп яша, Мұрат. Хайрап яша деп тәйдірге керектер. Шылай ма? Филис шундай иркәләнгән кеше ул. Оның һүҙҙәрен һәр ваҡыт алҡыштар менән ҡеүәтләп ултырырға кәрәк. Беҙ ярай түҙербеҙ ҙә ул. Филистекен ҡеүәтләп ултырығыҙ, йәме? Һөйләштекме? Филис һеҙҙе ныҡ һағынған, һеҙ Филисте һағындығыҙмы? Рәхмәт. Егеттәр, һағыныу бер проблема, эстрадала икенсе проблема килеп сыҡҡан, йәш башҡарыусыларҙың ситкә сығып китеүенән тыш. Исемдәрҙе күпләп тараталар тиһеңме? Юҡ, бына яна эшләгән йырсыларыбыҙ баш көнлө бизнесҡа сумып бөткән. Әммә беҙ үҙебеҙгә тәғәйендәрен һөйрәп сығара алдыҡ шулайҙа. Шуларҙың береһе Гөлназ Шәмсетдинова. Уныһы кем тағы? Гөлназ Асаева. Минең фамилиямды кәләш алғас, ул да фамилияһын алған тип уйлағайным. Булмаһа үҙенән һорайыҡ. Сәхнәлә Гөлназ Асаева. Һинән китүҙәрем яңғыш булған. Мин һине онота алмайым. Ғәфү итмәһәң дә, һинең мөхәббәтте юғалтмайым. Мөхәббәтһеҙ һандуғаста йәшәй алмай, аҡҡоштарҙа тына бойға. Мин һине һағынып, юҡһынып, күрмә ғүмер уҙы заяға. Һаҡламаныҡ бит, һаҡлай алманыҡ. Мөхәббәттең ҡәҙерен белмәнек. Ҡайҙа хата, ҡайҙа дөрөҫлөк? Ниңә яттарҙан наҙар эҙләнек? Мөхәббәтһеҙ һандуғаста йәшәй алмай, аҡҡоштарҙа тына бойға. Мин һине һағынып, юҡһынып, күрмә ғүмер уҙы заяға. Мөхәббәтһеҙ һандуғаста йәшәй алмай, аҡҡоштарҙа тына бойға. Мин һине һағынып, юҡһынып, күрмә ғүмер уҙы заяға. Йәндәр арған кипкән гөлдәй һуйған, йөрәк түре һағыштарға тулған. Ике яҡта, ике ярҙа йәшәп, күпме йәшлегебеҙ әрәм булған. Мөхәббәтһеҙ һандуғаста йәшәй алмай, аҡҡоштарҙа тына бойға. Мин һине һағынып, юҡһынып, күрмә ғүмер
Беҙ яратҡан, беҙ белгән моңлы ҡыҙ Гөлназ Асаева. Біз һине Гөлназ Асаева буларак яраттык, үзгәртелмә һәм дә үзгәрмә. Гөлназ Асаева булып ҡал, һәр ваҡыт, ысынлап та шулай. Егеттәр, яңы йылдан яңы бәхет көткәйнек 2021-дән. Әммә ул килергә уйламай шикелле. Нисек инде уйламай? Тамақ 10 көнгә булһа да туйып ҡалды. Һәм без менә әлеге көндә, әлеге мәлдә тамашасылар менән күҙгә күҙ ҡарашып осраштык. Шул бәхет түгелме? Әйткәндәй, карантин ваҡытында туй яһап ҡалыу ул үҙе бер бәхет тип әйтәйек. Сөнки кәрәкмәгән, теләмәгән кешеләр үҙҙәре лә килмәй ҡалалар. Егеттәр, ниңә яңы йылда яңы бәхет теләйҙәр? Иҫкеһе һәм уның 2 балаһы менән нимә эшләргә? Һин нимә эшләргә тейеш икән белмәйбеҙ, Йәмил. Әммә без концерт ҡарарға тейеш артабанда. Бөгөн безгә бәхетле булыу өсөн шул етә. Етмәһә сәхнәлә Алһыу Бәхтиева. Үкенестер ҡалған, үҙәктәр кәүҙе көйөүҙән, һөйөүемдән һине мәхрүм итеп, үҙем мәхрүм булдым һөйөүҙән. Шәфәҡтәргә шәмдәл булып уңған, ақ хистәр яну көйөүҙең, ҡәберенә сәскә һалыр инем, үҙем һәләк иткән һөйөүҙе. Ҡайтар Хоҙай мине үткәндәргә, шул хистәрҙе килә кисергән. Был донъяла шарап эсеп түгел, мөхәббәттән килә иҫәргә. Okay.
Был алкыштар һеҙҙең өсөн, Алһу апай. Йырҙарығыҙ, ролдәрегеҙ менән артабанда беҙҙе бәхетле итегеҙ. Хит парадта яңғыраған йырҙарҙың тарихтарын барлауыбыҙҙы дауам итәбеҙ. Минең янымда Башҡортостанның атҡаҙанған артисы, Мәжит Ғафуриев исемендәге Башҡорт драма театрының актрисаһы Алһыу Бәхтиева. Бөгөн ул хит парадта торналар йырын тәҡдим итте. Был йырҙың тарихын тыңлайыҡ, моғайын да ул шәп тарихтыр. Таңсулпан Гарипованың «Китмәгеҙ торналар» исемле әҫәренә яҙылған йыр, Зөһрә Алтынбаева шиғрына Юлай Үҙәнбаев ижад иткән йыр был торналар йыры. Был спектакль мин Сибай театрынан эштән киткәс 2001 йылдар тирәһендә сәхнәгә сыҡты һәм бүгенге көнгә тиклем инде икенсе тапҡыр икенсе әйләнештә килеп сыға инде. 20 йылдан артык был спектакль сәхнәнән төшмәй һәм ошо йыр да һәр ваҡыт спектаклде оҙата бара. Был йырҙы башта Арслан Янбәков йырланы спектакль өсөн махсус яҙылған йыр булғас, аҙаҡтан инде Юлай Үҙәнбаев миңә лә тәҡдим иткәс, ҡатын-ҡыҙ тауышы менән дә ишетәһе килә тип, мин ошо йырҙы алып йырларға булдым. Тамашасы бик йылы ҡабул итте, матур ҡабул итте. Бөгөнгө көнгә хәтлем был йырҙы тыңлайҙар, яраталар. Һәм был минең инде йырҙарым араһында, репертуарымда биҙәп торған бер йырым инде. Һәм Юлдаш каналын ихлас күңелдән ҡотлайым матур юбилейы менән. Донъяларыбыҙ тыныс имен булһын. Алла бирһә, бына ошондай беҙҙең радиобыҙ эшләгәндә кешеләргә көс, дәрт, илһам биреп, көн һайын эшкә булһынмы, юлға булһынмы, ялға булһынмы оҙатып тороусы радиобыҙ һәр ваҡытта яңғырап торһон тип теләйем. Беләһегеҙме, егеттәр һәм хөрмәтле тамашасылар, телмәрҙә күп нәмә интонациянан тора. Эйе, мәсәлән, мин йылылыҡ өсөн аҡса түләнем менән мин йылылыҡ өсөн аҡса түләнем дигәндә айырма бар. Ысынлап та иң мөһиме дөрөҫ һүҙгә баҫым яһау. Һәм тейешле кешенән әйттереү. Урамда бәйләнергә теләүселәрҙең «Эй, кил әле һин!» тигәне Заһир Иҫәнсурин башҡарыуында матур йырға әйләнә лә ҡуя. Кил әле һин тип Заһир Иҫәнсуриндың үҙен саҡырабыҙ сәхнәгә. Айгөл Валиуллина һүҙҙәренә Ривал Хисматуллин ижад иткән йыр яңғырай, сәхнәлә Заһир Иҫәнсурин. Düşüp ҡунған йөрәгемде йылы, көн һәм төнөн ой хыялдар һинең яҡты урай. Һиҙәһеңме минең ахры һинһеҙ йәшәп булмай. Кер әле һин ҡайнар ҡосағыма, һал әле һин осҡон һүнгән усағыма. Үт әле һин күңелемдән түргә, ҡал әле һин минең менән бергә. Кер әле һин ҡайнар ҡосағыма, һал әле һин осҡон һүнгән усағыма. Үт әле һин күңелемдән түргә, ҡал әле һин минең менән бергә. Ебәр күңелемдең ҡылдарына ҡунып, күр әле һин араларға сихри серле күпер, урын тапмай бәргәләнә меҫкин йәнем никтер. Кер әле һин ҡайнар ҡосағыма, һал әле һин осҡон һүнгән усағыма. Үт әле һин күңелемдән түргә, ҡал әле һин минең менән бергә. Кер әле һин ҡайнар ҡосағыма, һал әле һин осҡон һүнгән усағыма. Үт әле һин күңелемдән түргә, ҡал әле һин минең менән бергә.
сәбәп Идәһенне минең янга бөгөн сәйер хәләт Ян әле һин яндыр әйдә мине үҙең менән Түҙ тимә һин яндарыңа бөгөн үҙем киләм Кер әле һин ҡайнар ҡосағыма Һал әле һин осҡон һүнгән усағыма Үт әле һин күңелемдән түргә Ҡал әле һин минең менән бергә Кер әле һин ҡайнар ҡосағыма Һал әле һин осҡон һүнгән усағыма Үт әле һин күңелемдән түргә Ҡал әле һин минең менән бергә Үт әле һин күңелемдән түргә Ҡал әле һин минең менән бергә Башҡортостандың атҡаҙанған артисы Заһир Иҫәнсурин. Хөрмәтле тамашасылар, беҙ һуңғы 20 йылдың иң популяр хиттарын барлайбыҙ. Ә кешенең хәтере бик ҡыҙыҡ ҡоролған. Ысынлап та шулай, мин мәҫәлән 90-нчы йылдар бер 10 йыл элек кенә булган дип уйлайым. Әсираттағы йырсыбыҙҙың профессиональ сәхнәгә юлы тап 20 йыл элек 2001 йылда Башҡорт дәүләт филармонияһына эшкә төшкәс башлана. 2004 йылда ул Фәдис Ғәниевтың командаһына эләгә. Ҡайҙан командаһына? Фәдис Ғәниевтың үҙенә эләгә. Һәм шунан бирле инде улар бер-береһенә һары сәскәләр өзмәй генә, уфтанмай гына ғүмер итәләр һәм ижад итәләр. Мөхәббәттәре лә, ижадтары ла емешле, Аллаға шөкөр. Ҡөрән Кәримдәге доғаларҙы уҡып ҡына торабыҙ, артабанда шулай булһын тип теләйбеҙ. Сәхнәлә Башҡортостандың атҡаҙанған артисы Лилия Биктимерова, һин икәнһең.
Мұңлы, матур, хәләтлі, темір көңілдерділі иретірлік Лилия Бектемирова. Әбізге октябрь хит парады еңеусіхін иғлан етер мәл етті. Октябрьда көптер илақ, бысырақ айтып ханай. Әмі ел яшқа етеусілер арасында ең көбі тап ұшы айда туа. Шулай ук рекорд куйған спортсыларыбыздың да көбігі көз туған. Әлбетте, биатлоншылардан һәм футболшылардан башқа. Октябрьда ең көп құтлауларды Владимир Владимирович Путин қабыл етті. Сөнке туған күні. Yok енді туған Башқұртстанға. Сөнке республика күні табышы айда. Октябрьда Мостайдың да туған күні. Кімдер білмей, 20 октябрь. Ярар, етіп тұрыр туғандар турасында тап ошы октябрь айында енген ерға тоқталайық. Рушат Кашапов ижад еткен ер өте қысқа ғұмыр. Ерсіхін, ул сәхнеге қайтты. Урал Ибаттуллин! Қысқа ғұмыр бик еш ойға батам, итәрі қыры қалдарға қарап мұңланам. Түшке кірер сабый сақтарым, бәкке өләнінде жүргенім. Шәп Урал, һин беҙҙең октябрь хит парады еңеүсеһе, ҡотлайбыҙ!
Оңыштар, юғалма. Урал Ибатуллиндың йырдарын ишеткәнегез булмаһа, тимәк, һеҙҙә туй тантанаһы үтмәгән. 2020 елдың сентябрь айы хит-парад еңеүсеһе йыр үтә ҡыҫҡа ғүмер тип атала, уны Урал Ибатуллин башҡарҙы һәм был йырҙың тарихын унан тыңлайыҡ. Бұл йырдың тарихы Курган яҡтағынан башлана. Йырдың авторы Рушат Кашапов. Ул үҙ ваҡытында Курган яҡтарына күсеп, оҙаҡ йылдар буйы йәшәп, туған яҡтарын, әстағасәһен һағынып, ошо йырды ижад иткән. Был йыр минең күңелгә ныҡ үтте. Мин белегеҙсә 10 йыл буйы сит яҡтарда, Курган яҡтарында ижад итеп, йыр менән булышып, нефть буйынса эшләп, Курган яҡтарында йәшәйем. Һәм ошо йырды тамашасыға еткерергә булдым. Тауыш йыйған өсөн тамашасыларға ҙур рәхмәт. Хөрмәтле тамашасылар, яңы йылдың матур бер хәтирәһе булып уйылып ҡалһын бөгөнгө тамаша. Ни генә тимә, һуңғы 20 йылда күңелдә яра булып ҡалырлыҡ ваҡиғалар да булды. Коронавирус, Сибай, Ҡуштау, Кранашпан, туған телгә, милли кейемгә бәйле бәхәстәр һәм башҡаһы. Яңы йылда яралар уңалһын, яңылары булмаһын дип теләйек. Безнең теләктәргә Хәсән Усманов та ҡушыла. Ул ҡайын тәнендәге яраларҙы уңалтҡан кеше безнең күңелдәрҙе лә дауалар әле. Һеҙ янаһығыҙмы? Алҡышлағыҙ улайһа. Янып ҡаршылайбыҙ. Хәсән Усманов, яра! Aqayındың йөҙөн телеп, исемемде яҙғаныһың, йөрәктәге һағышыңды бүлеп уға һалғаныһың. Юлдарымдың шулы тирәнән үтерен белдең микән? Йәнемдә бер ҡыйыр өсөн ҡайынды телдең микән? Мин янаһың, мин янамын, икебеҙ ҙә бер яра. Ҡайындың тәнендә яра, үкенес кеүек ҡара. Мин янаһың, мин янамын, икебеҙ ҙә бер яра. Ҡайындың тәнендә яра, үкенес кеүек ҡара. Үткәндәрҙе ҡайтарырлыҡ юҡ шул хәҙер юлдары. Япраҡтарҙың шаулауында йәшлегемдең моңдары. Ҡайын, ҡайым, ҡайын, ҡайым, әрнейһең һыҙланаһың. Йөрәгемдә хәтирәләр, әйт ниңә ҡотланаһың? Мин янаһың, мин янамын, икебеҙ ҙә бер яра. Ҡайындың тәнендә яра, үкенес кеүек ҡара. Мин янаһың, мин янамын, икебеҙ ҙә бер яра. Ҡайындың тәнендә яра, үкенес кеүек ҡара. Башҡортостандың атҡаҙанған артисы Хәсән Усманов. Рәхмәт, Хәсән ағай.
Егеттер, һез төндә йоқлаганда һөйләшмәйһегезме ул? Юк, мин эштә һөйләшеп тоям. Нигә? Мин үземнең һөйләшкәнемде яңрак кына аңланым. Бер көн кәләш һин мине төндә бүлдерәһең дип әрләп ташлагас. Егеттер, абына һез төштәр күрәһегезме? Мин күрмәйнем, мәсәлән, төнгөлөккә линзаларда сисмәй йоклай башлагас, күрә башланым. Абына киләһе йырсыбыз үзе Стамбулды төшендә күрһәлә. Үзе 90-нчы елларда күп кенә кызларның төшенә күрә ине. Шуга заманында күп кенә кызлар Гөлшат Гайсинага уның менән бер сәхнәдә торып йырлаганына көнләшә инеләр. Бер нисә буындың мөхәббәт йырдары. Башкортстанның халык артисты Венер Камалов һәм республиканың атказанган артисты Гөлшат Гайсина. Күңел айы. Һинең кулда минең күңел айы, һин күрәһең гашыйк янәмдә. Һинең кулда минең күңел айы, һин күрәһең гашыйк янәмдә. Шишмәһә йөрәк моңын тыңлай, ярһып аккан кайнар канымды. Тау шишмәһә йөрәк моңын тыңлай, ярһып аккан кайнар канымды. Шишмә bunday моңда, тынып калган тәрен һулышта. Ишетмәгән шишмә bunday моңда, тынып калган тәрен һулышта.
Мостай Кәрим исемендәге Милли яшьтәр театры актердары. Яраткан ярсаларыбыз Гөлшат Гайсина, Венер Камалов. Зур рәхмәт. Театр һәм актердар тигәндән. Хәзер яңгыраясак йыр. Алһау Бәхтиевага нык бәйле. Чөнки Боранбай Исхужин һүзләренә Юлай Үҙәнбаев иҗат иткән йыр ул уйнаган спектакльдән. Алһау Бәхтиева Сибай драма театрында эшләгәндә һуңгы Аксарлак драмаһында уйнай. Һәм спектакльдә был йырды башкара. Аксарлак һуңгы булһа, Алһау Бәхтиева йырдың һуңгы башкаручысы булып калманы. Был йыр бик популяр булып, күп башкаручыларның репертуарларына эләкте. Һез уны заманында кемдең башкаруында тыңлаһагыз да, бүген кушылып йырларһыгыз. Аксарлак йыры Башкортостандың халык артисты Радик Вәлмөхәмәтов. Бауырлап ұсқан құштар Ақсарлак түгел мекен. Син киткәнгә мин түҙәрмен, йөрәгем түҙәр микән. Син киткәнгә мин түҙәрмен, йөрәгем түҙәр Аксарлактар уйнар күледә табып алдым бар канат. Өйөмнең билге тип, түшемә куйдым кадап. Өйөмнең билге тип, түшемә куйдым Тырып қалды қанатлы еуімден, қайта аваздарына қалды. Яратам тиеуіңден, қайта аваздарына қалды. Яратам Аксарлак түгел микән. Син киткәнгә мин түҙәрмен, йөрәгем түҙәр микән. Син киткәнгә мин түҙәрмен, йөрәгем түҙәр микән. Киткәнгә мин түҙәрмен, йөрәгем түҙәр микән. Син киткәнгә мин түҙәрмен, йөрәгем түҙәр Башкортостандың халық артисты Радик Вәлмөхәмәтов.
Егеттер һәм кызлар, һеҙҙеңсә иң күңелһеҙ ай? Мин үҙемдекен әйтә алмайым, әммә халык фекеренсә иң күңелһеҙ ай ул ноябрь. Әміна Америкала һәм Австралияла ул бер дә күңелһеҙ түгел, сөнки бұл илдә дә шундай йола бар. Ноябрь буена ир-егеттәр ҡырынмай йөрөйҙәр. 2020 елдың ноябрендә Америкала президент һайлауҙары башланды, ә беҙҙә сираттағы хит-парад старт алды. Байдендың еңеүенән беҙгә эҫеле һыуыҡта түгел ине, ә хит-парадта Рафис Сирусиндың еңеүе ҡыуаныс бүләк итте. Ә бөгөн беҙ Рәфистең үҙенең ҡыуанысын уртаҡлашабыҙ. Беренсе сәбәп, әлбиттә, ул ноябрь хит-парадында беренселеге. Икенсе сәбәп, яңыраҡ ҡына беренсегә атай булыуы. Уның улы бар, уның йыры бар. Сәхнәлә сәскәләр йыры менән Рәфис Сирусин, Илнур Ибраһимов һүҙҙәре, Альфред Яҡшымбәтов ижад иткән йыр. Ямғырға һөйөнөп, ҡояшҡа үрелеп, болында сәскәләр йырлаша. Аҡ бәхет төҫтәрен, саф һөйөү хистәрен, сәскәләр аңлата яраша. Серләшә, гөрләшә, һөйәм типендәшә, сәскәләр, сәскәләр, сәскәләр. Һөйөп һөйөлөргә бер генә бирелә, ғүмерҙәр, ғүмерҙәр, ғүмерҙәр. Йәйге ел битеңдән һурып үпкәндә, сәскәләр ҡыҙарып көлөшә. Сабырлык, яҡшылык, матурлык, яҡтылык, тылсымлы тажынан өләшә. Серләшә, гөрләшә, һөйәм типендәшә, сәскәләр, сәскәләр, сәскәләр. Һөйөп һөйөлөргә бер генә бирелә, ғүмерҙәр, ғүмерҙәр, ғүмерҙәр. Таң нурын һағынып, ысыҡтан ябынып, сәскәләр тынғына тирбәлә. Йондоҙҙар яҙмышын, шатлығын, һағышын, әйҙәгеҙ, һөйләгеҙ беҙгә лә. Серләшә, гөрләшә, һөйәм типендәшә, сәскәләр, сәскәләр, сәскәләр. Һөйөп һөйөлөргә бер генә бирелә, ғүмерҙәр, ғүмерҙәр, ғүмерҙәр. Һөйөп һөйөлөргә бер генә бирелә, ғүмерҙәр, ғүмерҙәр, ғүмерҙәр. Рәфис Сирусин! Рәхмәт. Ноябрь хит-парады еңеүсеһенә алҡыштар. Һәм бөгөн йыл йырын билдәләү тантанаһы булғас, йыр авторҙарын да билдәләп үтмәү мөмкин түгел шул.
Юлдаш радио ел композиторы тип Башқұртстанның атқаланған артисі, 500-леген ер авторы Альфред Ғабитұлы Яқшымбәтовті таный. Ел шағиры номинациясында шағире оқытусы Башқұртстан Язушылар Союзы ағзағы Абдуллина Фируза Дәулет Шақыды бүләкләнә. Құтлайбыз! Достар, менің іргемді білдәлі композитор, 2020 елдің ел композиторы Альфред ағай Яқшымбәтов. Композитор боларақ бүгінгі хит парадта яңғыраған ердардан нендейіне үстінлік берәгіз? Бүтін ердар да матур, бүтін ерсылар да матур. Но мен үстінлік берерінім, конечно, или оларақ яштағы кіші боларақ. Мен әлбәтті мұңнырақ ердарға үстінлік берем. 2020 елдің хит ері тіп ненде ерді айта алады? Мен лично айта алмайым. Айта алмайым, сөңкі композитор боларақ енді. Мен әлбәтті өдімнің ердар үстінде көбірәк ішлеймет енді, матуррақ болған, нейрақ болған деп. Абылай, менің ойлауымса, ол ерді халық хойларға дейш. Ядған ерің табындарда, мына елған ердерді, мәжілістерді ерланға, ол значит хит деп атайым мен. Һәм давам итәбез. Сираттағы сәхнәгә сығасақ ерсінің туған ауылы Зүйәк. Юк, Үйәк. Қытқаһы Белорет районы. Зүйәк булһынмы, Үйәк булһынмы, онда көйлеләр туа. Туала Өфөгә Гәлсәр Хамдуғас болып осып келе. Һәм филармонияға ішқа орнашып ерсі болып кетем. Бірді мәне ұнытмадық ма? Таныштырға ғана ұныттық. Искәндәр Ғазизовтың үден һәм ұнытма ерін. Ярай, бед ұнытақ Искәндәр үді ұнытмағандыр. Әйдә ерла Зүйәк балаһы. Үйәк балаһы. Әйдә ерла Башқұрт балаһы. Гүлнар Рашидова хүдәрі, Рифа Руслан көйі сәхнәлі Искәндәр Ғазизов. Құштар бұлғам енең яндарыңа, барыр енем ұсып талпыны, ерлар енем мүхәбәт вақында, айрар құштар хымақ мұңланы.
mühəbbət Qula birdən bir alda yatqan yol Havalarda ıstan qışlar kürhər Al ittingə mini unutma Mingə bulğan qaynar tiyivəngdə Bəğirkəyim bir unutma Havalarda ıstan qışlar kürhər Al ittingə mini unutma Mingə bulğan qaynar tiyivəngdə Bəğirkəyim bir unutma Mingə bulğan qaynar tiyivəngdə Bəğirkəyim bir unutma Unutmayбыз, құтлайбыз һәм алқышлайбыз Искәндәр Ғазизов. Рәхмәт. Оңыштар теләйбез Искәндәргә һәм концертыбызды дәвам итәбез. Декабрь хитын тыңларға вакыт. Әлгілі баяғы декабрь туранда біз неме біләбіз? Елдың һуңғы айы, яңы ел машақаттары. Безгә иң нык етмәгән кешелә декабрьдә туган ул Иосиф Виссарионович Сталин. 17 декабрьдә дөньяга килгән. Тағла бір етәксібіз, қара қашлы, утлы тілі Леонид Ильич Брежнев тап декабрьда туған. Етәкселер дегендән 1999 елдың 31 декабрендә неме булган? Борис Ельцин яңы ел котлау вакытында "Ярый, мен киттем" дигән. Ә без унан айырмалы. Эшләйбез генә түгел, концерттар гөрләтәбез. Һәм хит-парадтың адакы еңелсәһен игълан итәбез. Ул Денис Нәгимов. Магнитогорск егете Башкортстан сәхнәһенә рәхим ит. Карлугастар ядын ысып кайта Ояларын эделеп биленә Кагыштарын түйләй хайрагыныда Кагынып кайткан туган еренә Кагыштарын түйләй хайрагыныда Кагынып кайткан туган еренә Коштар булып осып китер инем Тик кулдарым канат түгелде Яшьлегемде эделеп кайтыр инем Булыдыр инде үткән гомерләр Яшьлегемде эделеп кайтыр инем Булыдыр инде үткән гомерләр Әгәр кайтһам туган яктарыма Тыңлар инем чишмә тавышын
Декабрь хит парады еңеусіхі Денис Нағимов. Юлдаш хит. Оңғыштар. Оңғыға болмаған Денис. Құрметті тамашашылар, узған ел истәлекле юбилейдар менән дә билдәләнде. Улардың сағаулығын бір ниндейді көрініштер хүрілті алманы. 2020 елда мәшһүр йырсы Фәридә Кудашеваның туына 100 ел тулды. Милли йыр сәнгатендә Фәридә Яһүдә кызының калдырган өлеше баһалап бетерлек түгел. Ул иҗат иткән елдар башкорт эстрадаһының сәскә аткан усыры. Бүгінгі күнді Фәридә Кудашеваны білген, көрген йырсылар да, яшірәк башқарусылар да оға олы хөрмәтен генә белдерә. Ушы хөрмәт йөҙөнән Венера Юлгилдина, Илнур Рамазанов, Зилия Бәхтиева һәм Илшат Шайхуллин Фәридә Яһүдә кызы Кудашеваның репертуарынан Тауҙар юлы йырын башҡара. Назар Нәжми һүҙҙәренә Заһир Исмәғилев иҗат иткән ҡомартҡы йыр. Тыңлайыҡ. Hey, yeah.
Венера Йолгильдина, Ильнур Рамазанов, Зилия Бәхтиева, Илшат Шайхуллин. Шулай ук юлдаштан истәлеккә бүләктәр ала. Рәхмәт һеҙгә! ВДВла хеҙмәт итһәлә, моңдары гел ауылға ҡайтҡан йырсылар да бар беҙҙә. Оның халыққа әйтелмәгән мөхәббәте сикһеҙ. Иң күп ҡыҙыл розаларҙы уның концерттарына ташыйҙар. Рәхмәт һиңә, бәхет ҡошом тип, ул һәр тамашасыһына өндәшә. Ул һәр тамашасының исемен йырға алырға әҙер. Һәр кемебеҙгә гөлдәрҙән күпер үрергә риза. Туғандаш 2 республиканы ла йәненең яртыһы итеп ҡабул итә. Башҡортостандың һәм Татарстандың халыҡ артисы Айдар Ғалимов. Аға Шишмә. Үҙем һыуалам икән, үҙем йыуанам икән. Ҡарай-ҡарай һис таба алмай, ниңә һуң янам икән? Ҡара шишмә сылтыр, һине шишмә нисек онотор? Ҡара шишмә сылтыр, һине шишмә нисек онотор? Сылтыр, һине шишмә нисек онотор? Шишмәләр ага икән, юлдарын таба икән. Ҡарай-ҡарай һис таба алмай, күҙҙәрем талам икән. Ага шишмә сылтыр, һине шишмә нисек онотор? Ага шишмә сылтыр, һине шишмә нисек онотор? Ага шишмә сылтыр, һине шишмә нисек онотор? Сығам икән, уйҙарға сумам икән. Ҡарай-ҡарай һис таба алмай, йыраҡта томан икән. Ага шишмә сылтыр, һине шишмә нисек онотор? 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 Һине шишмә нисек онотор? Һине шишмә нисек онотор? Нисек онотор? Башҡортостандың, Татарстандың халыҡ артисы Айдар Ғалимов. Менің янымда Башқұртыстандың, Татарстандың халық артисі Айдар Ғалимов. Фирдер Мұртазин көйі себеғет Хаким хүҙҙәренә яҙылған ағы шишмә ярын һеҙ дә хөрмәтле телевизор ҡарусылар бергә ҡушылып йырлағанһығыҙҙар. Был йырҙы мәңге хит тип әйтһәк бер ҙә хата булмаҫ.
Бұл ердің тарихын хүләу тәгісі. Рахмет, мәңгі хит деп әйтергә дә була. Аның авторы Ферзар Мортазин, ул инде данлыклы кеше, данлыклы. Ул инде мин башкар алдыннан күптән популяр булган Ага Чишмә җыры иде. Шуннан инде Азамат вокаль-инструменталь ансамбле, моны тарихы Азамат вокаль-инструменталь ансамблендә Резеда Минева солист булып башлаган иде. Мин аннан ишеттем, ансамбль кушылып, Ага Чишмә дип башкарды да, ул миңа күңелемә бик ошады. Мин аны шул вакыттан бирле башкорт телендә башкара башладым. Һәм хәтта Ферзар Мортазин башкорт телендә башкарганны, хәтта якынрак итеп кабул итте, слушай дип, бөтенләй моңлырак, матуррак яңгырады бу дип әйткәне хәтеремдә. Шул вакыттан килә, менә 30 елдан артык 30 ел репертуарымда, 30 елга якындыр инде. Яңартырга теләдек һәм радио эфирларда шул яңартылган юлдашта, яңартылган форматта президенттеге яңадан яңгырай башлай инде, яңадан яшәй башлай дип әйтәйек инде. Бұл ерді ырлаганда кайһы яктың шишмәләрен күз алайыгыз? Мен Башкортстан ул инде шишмәләр иле, шуңа да нинди генә районга барма, шундый урыннар бар, шишмәләр бар. Шул шишмәләр моң бирәдер, шулай, шуңа да әлбәттә туган якта. Минем авылымның кырында да бик күп шишмәләр теге агып ята, матур итеп бүген дә. Шуларны күз алдына килгәндер, теге бала вакытларына әйләнеп кайта бит инде. Әгәр дә кемнедер шул вакытларга әйләндереп алып кайта алам икән, мин шуның белән дә бәхетле. Айдар Гайни улы, һез безнең менән 20 ел бергә нинди теләктәр, бәлки үзгәрешләр индергә тәкъдим итәргез? Юлдаш инде 20 ел Юлдашка бик матур дата. 20 ел радио эфирна әле ул бик күп тә түгел. Бик аз да түгел, бик күп тә түгел. Күпмедер юл үтелгән, күпме эш эшләнгән, алда тагында күбрәкләре һәм зурлары көтеп торсын, шуны теләйм. Һәм һәр вакыт радио эфир аша радио тыңлаучыларның күңеленә барып җитәргә булсын, шуны теләйм Юлдашка. Ул әле шулай, киләчәктә шул араларны югалтырга булмасын, шуны теләйм. Фелис, бына без һиңа карап торабыз да, һине Анатолий Вассерманга охшатабыз. Нык акыллы тиргә теләйһеңме? Юк, оның кебек матурһың дип әйтергә теләйм. Ах, Зәки Вәлиди урамында тыгында ултыргыры малайдар. Сүкөп тормаһаң, башка менергә генә торалар. Лайыклы өйрәтүчеләр булһа, шулай бит Эмил. Без өйрәнергә каршы түгел ул. Моны киләһе сәхнәгә сыгасак йырсыбыз да, булай тей. Яшьтәргә тей ул. Халык йырын йырларга өйрәтәм тей. Яшьтәрде эсе табалала, курайынала. Әйтергәдер Башкортстанның халык артисты Рәсүл Карабулатов. Халык йыры Ай былбылым.
Жақсы, қорайсы, актер, Башқұртстанның халық артисі Рәсул Қараболатов. Шунан кім 2020 елді ғұмымен адаққа 20 еллықты ауыр деп әйтір, Ошындай ердар ерланды, ошындай башқарусылар сәхнәне балқытты, ошындай радио эшләнеп бит бұл 20 ел давамында. Ауыр замана болды тәйүсләргә яуабыбыз. Һез бит ауырдың нимә икәнен дә онытҡанһығыҙ. Сығарылыш кисәһенән һоң өйгә ҡайтҡас, әсәйеңә ҡайҙа йөрөгәнеңде аңлатыу. Бына нимә ауыр. Хыялыңдағы эш урынын табыуы ауыр. Әйінді бигерәк тә һинең хыялың өйдә генә яту икән. Нығыраҡ ауыр. Бармаққа сүкеш менән эләктергәс, әдәпле кеше булып ҡалу. Бына нимә ауыр. Былтырға ауырлыҡтар ташҡа үлсәрлек. Кемдер бит уларға күҙ йымып, яңы ғаилә тормошында башлай. Һоҡланғыс һәм тәүәккәл аҙым был. Рәхмәт, егеттәр. Һинең турала түгел, Радик Юлъяҡшин тураһында һүҙ. Күптәрҙең яратҡан башҡарыусыһы, беҙҙең тоғро дуҫыбыҙ, Башҡортостанның атҡаҙанған артисы Радик Юлъяҡшин Элвин Грей. Сәләм. Сәләм. Бересенән һине кәләш алыуың менән ҡотлайбыҙ. Рәхмәт. Төклө аяғың менән килен тибеҙ һинең тормош иптәшеңә. Ашҡына ғүмер тип йырлаһаң да, кәләш алырға бер дә ашыҡманың, үкенмәйһеңме? Ашыҡма. Яҡашан кәндә үкенмәйем, әлбиттә, уже ваҡытыла килеп етте бит инде. Все-таки 31 йәш, һәм инде лучше 31-дә, чем 50-лә. 50 булһа, ул уже һуң булыр ине. Поэтому 31-дә нормальный, как раз самый ваҡыт. Әйткәндә, бүгенге кисәлә беҙҙең концертта һинең 2 йырың яңғыраясаҡ, Ашҡына ғүмер һәм яңы альбомдан Китмә тигән йыр. Әйткәндә, Китмә тигән йыр бәлки берәйһенә бағышланғандыр. Ул как раз таки үҙемдең инҗиләмә бағышланды. Китмә, янымда бул, китмә. Ну, аңлашыла бит инде. Китмә. Ул китмәне, һәм инде беҙ бергә. Шул йырҙарҙың тарихын һөйләп үтәле. Китмә дигән йыр ул Гүзәлиә яҙған йыр. Һәм инде ошон әйткәндә ул йырҙы ул элек яҙған, электән, ну, элек 5 йыл элек. Һәм инде мин ишетеп ҡалдым да, әйттем, Гүзәлиә. Нимә булһа ла мин шул йырыңды йырлағым килә. Һәм инде олоҙаҡ уйламай, Радик, мин һиңә уже уның менән Гүзәлиә менән бик күп йырҙар эшләнгән бит инде. Һәм инде олоҙаҡ уйламай, әлбиттә, Радик, әйҙә йырла дип, шулай итеп яңыраҡ ҡына үҙемдең яңы альбомыма. Ниһайәт ул альбомды көттөләр беҙҙең. Сыҡты, и шул альбомда как раз таки Китмә тигән йыр сыҡты. Әйткәндәй, Юлдаш радиоһына быйыл 20 йәш, һин беҙҙең менән 20 йыл бергә тиһәм, бер дә хата булмаҫ. Нинди теләктәрең булыр? Теләктәрем, әлбиттә, 30-да ла, 50-лә лә күрешергә яҙһын. Һәм инде Юлдаш радиоһы минең өсөн ул мине күтәргән радио. Минең беренсе йырҙарҙы яңғыратҡан бөтә Башҡортостанға радио. Һәм инде мин рәхмәтлемен радиоға. Һәм инде беҙҙең бөтә Башҡортостан Юлдаш радиоһын яратып тыңлай. Шуның өсөн рәхмәт радио, рәхмәт Юлдаш радио. Беҙ бергә. Хөрмәтле достар, сәхнәлә Элвин Грей. Ашҡына ғүмер ярһып үтәргә, беҙ бит туғанбыҙ тормош көтәргә. Ашҡына ғүмер көт һин саҡына, бәхетле булыр тормош хаҡына. Ашҡына ғүмер yaşagan duvar hakkında aşkını ömür zayavutma hiç.
taşlap gitmeyin İman nur bizi taşlap gitmeyin Күңелем әле дәртле талпына Йырларга туган халкыма Aşkıma gömer yalı itsaq qına Aldatırsak yırdar haqına Aşkına gömer tuqtasaq qına Birge yaşagan dostlar haqına Aşkını gömer sayağıt mehir İman nur bizi taşlap gitmeyin İman nur bizi taşlap gitmeyin Aşkına gömer tuqtasaq qına Birge yaşagan dostlar haqına Aşkını gömer sayağıt mehir İman nur bizi taşlap gitmeyin İman nur bizi taşlap gitmeyin Зур рахмат, hurmatli do'stlar, зур рахмат Boshqirdiston, зур рахмат yaqtashdar. Aslabda iymon nur bizni tashlab ketmagan. Hamda hurmatli do'stlar, mana haligi vaqtda o'shanday kunlarda avrimay yasharga yotan. Hamda Alloh berha, o'shanday matur kishalar o'tgan, matur yerdar yerlarhan. Hamda Yo'ldosh radio albatta menga yashahan. Yo'ldosh radio qutlaymiz. Көңілдәрім мүлдірәм, шуны лай
Башқұртстанның атқаданған артисі Радик Юлляхшин, Элвин Грей. ذو رحمة أنا يلدش راديو ذو رحمة باشكرستان من هذا بيكنق يا رادام إي ما قايتم بالبرقة Рахмет! Радик дегенден. Әгер де оға кәләші башқа ерламайһың, тібетті ол неме деп жауап берер екен? Сен де ағындың мәлі тиесек. Әйткендей, хағыны қайту дегенден меңе кәләш сағат 10-да қайтырға қошты. Шыға көре әд несектір, мен қайтам, өксет болға. Хошлашайық дейін. Таралашайық, айы. Құрметлі елдаштар, дүшәмбе ертәһендә сәгать 7-лә Юлдаш толқындарында осрашқанға тиклем һеҙҙең менән һаубуллашабыҙ. Йылдар көтә беҙҙе, йырҙар көтә. Шуға китәбеҙ осрашҡанға тиклем һау булығыҙ. Һеҙҙең менән һәр ваҡыт беҙ бергә!